Jalantaram kes ke bat bom pena jok ke ACC em Dr. Toluram rang hangla pen ke ACC chairman Raju Tiso atuma phan kachoning ri Harsing leng emi school along phan marani katalon po Borgaon nang jiting arong ami korlong bihan se lepen cherni singnar pia support jiten han se pier the ami kachachar chedera jok kisum kachatong nan Penpur में इलिमुनी तातु प्यारथेलों में कचचर दुंदे पेंता एशिया की सुंग ठेटान बिनो आथे ओप्राम ने मिशन पुसिटामी ए मेकजोंग से चचर जे लेपुते आचादा साया अमो ले चुकलेम दुंजिसिता की सुंग ठेटान बिनो लासन से निजंग कर बियांगलों लाखाई से जुआर आमला कॉन्स्टिट्यूएंसी का पारलो बोरगांव लाइन चिठिंगा रोंग अमी कारलोंग बिहान सेलपेन चारने सिंगनार पियातुम आसुपो जिटेन हन से सिटामी प्यारथे अमी कचचर दुंदे डेट पेना जॉक की सुंग कचतोंग ना Sonsi alang li hin pen nang kacethando na tengke la puhenlo nili hiniang rengchar li bom ahotsi labang so ke sunga bang nili phonang lo bon seta isia pora hot abang ke sarkar atum nangkang hon pon pen ajok asap sovet sitami longdun bom lo bon seta non abang ke long le bom ama longdun de detlo non am yeningkan ke bak doko ke long le pusi alang li hin pen ningje pot sonsi alang li phan kaprek Kacong data warsai ka videt ajok kai kesi tami alang lilang roy along sangti chup kodun bom si api so su chepanglang bom lo bon sita keso kyun e kichulong le pen ajok eli chetana kisung chetong nang lo lasi karbiang long arat ning ka che thenai Dr. Toluram rong hang la pen local em Prabhat Chandra Taro ake haya phan la pen karbiang long arat ki theke ding ato aning ke me pen nang ravek thapusi alang li hin pen chuning report Lasining ki me pen ke rabji ning hang atum am situme jiten hanse account number 746901006398 along humri ignon amri pen hemari bangrum report notice pay news nang limen chithan tha limen jiten hanse tangte nang li la puson perthia me ke char dun de la puson ma ke bihek pen ma mate non theo aporse la son kilong lo nang li on theo on school dun tapini class 2 la son dun long la kuson se nang li kilong cheng pini nang yang sira son ma mate kuson se nang li chethek long pini la son aprang pini lo bihek ko son hem along meg jang lo mahara so pili philang along ati print son meg yang chok lo man meg solong lo man meg solong lo kapre ka dawai hi lo ma ki char chi de yan gi tangte nang ka char che la puson ningkan ko an bag du pon nang li meg ka char che ningkan ko ra pho de thong ke bak tu po bo ningkan ko ra pho ningkan thong ke bang bong ke nang li la pusi klemdun bom koson se choklem dun bom lo saya mo rang la pini ni chor chere ko ke bai tu long se dudun lo ba dak se hei tu bai tu long se la son se oso la na dun bom la dak se chudun bom lo manon chor chere lo jat lo man kenon ke hemprek se do ko emplek do koglon par ke ason si anam ajang pijar lo man chong da the lo the pan hajara dun the man la si anam ajang pilo la mas sang ti si chupur bom la si cholong bom ante nangli tum la non hemprek det pen ko an kisung ka che tong ka tora do nang hin pen phan pachini that la pulo ha pne dor de phe do lo pente angka paisa ka ve apante piri ka ve sandala la sarkar pen la mekave tum han kapanong la puson ta do seta nang lihin pen long dun luma aprang ke long dun la aprang mira ka long dun penon non phen ke ningkan pot rock ningkan ke bak du po ke long le aprang e sky si ni bata long aprang pi lo tela ke long la son ap pini long le jun ma ve la son check da mom lo man che thap the je thap the na je thap the Ang tilaan ning kaning ko ra popus ta menang li lapu si reng bom lo
paduk bom sereng bom lo se kumane nang ni phan kethi ke ding tum pustame lapuson nang kerap lapuson che theklong lo manang lehin pe non mat ke avela to thank you non karbiang long siam karbiang long rat samit chini lo lang li ning mi pik lapen dak ilitum local em prabhat chandra taros tame alang lita ning miola se nang lihin pen la alang litum han kopini kachuning ri dun du jima chuning ri le phan nang rate pulo ni lan akisung ke boy dolo sada yok ta rap pangalang sala tu phan narate bose chuning ri dun lo Bini chitia chikloni hydroxy lakha kripli korkanti constituency kapalo lang lokso upong teron arong amikar chulanti so alang li chiklo jonni anso se alang li kiso ketan pikpet non ki adim along pen chetere kama thurn e dedlo lase lang li tuma hema sorla pen asopo atum pen berta nang ki piateng se alang li hem an kahumri dam padolo laswa hud alang li tum pen nang kachuning ridon alam theke karbiang long autonomous council cem dr tolara monghanga phan prabjin pen nang rabdon vek thapusi ahemasor apisu pudang singnar pipen nang pachini do lapen alang li pen prabjin pen kerap tami chuhang constitution ripondo lapen lakha kripli korkanti constituency mac mati non ke khibom karbiang long autonomous council chairman ake hai raju chiso phanse tami prabjin pen ke sokachelang ponji aphan tangka kadure along nang rabdon vek thapusi alang li tumpen chuning ripong lang lokso hawar bofong teron arong amikar chelan teron aphan ke sokelang ponji aphan ha ahem ke doan ahor musitami chepadoi laplo non ke kesu kelang ponji aphan tangka kadure penajok hem along se kesu aphan pache jagare lo pusi nang pachini du lapena lang li tungkar bia se an sitami charkli an ke charkli laplo sita kemeji anat thangang thegamatsi avidelo pusi chethanpo non ke kemeji anat aphan ke thangta ang thegamatsi avidelo son pinaklo pusi ahemasor pudang singnar pilapen aso puatum pen nilitum pherangke adim kahumri damahut nang chethandum hawar kat penransin killing report northeast penyu komentu pen kisu pini kisu ike Iso inte pinelo ho July last week long tan July July August nan ga chiklujani bang pura puri lo makidi pura-puri tapi nang itu non bang ke la kisu ke cilai pan hobida bang ke abida dialo bu abedelo kelang di asinang itu bang non bang ke la bang sunon kisu cilai pan kar benglong autonomous council siam dr tuliram rohang anpe de daglitum korganti konitensi long ke lemisera yitu so pantong nang itu kerap dialo mah ni cho hang pu ko dialo le ni tong ge mi chini data abedelo la si la hai tom long si chuning ripu ko dialo nang itu marong mesangat ha ni to marong bangke bo phong teron aro kontrolan di phong teron ete aro korganti konitensi lo nang itu kalang lo nang itu bang nang ningi gang tung ke yat pen stami kisu cilai panang rabi bekta pulang bu na kalang lo ke hai rayitu su council chairman speaker an pente karbiang long autonomous council siam dr tileram rohang khan rabi bekta pulang ke ina vek tha po sina chuning ri lo chilang ta thai ke del lo chi data abedelo chilang ya da chilang long ke na ke chi abedelo si ne rap tha ko dialo rong ke phong te ronaro ni bo phong lang teron loksu aro lang loksu Nijang karbeng long lakha troksi kopli MAC constituency kaparo lang tharamang harsing ingleng English ME school along ta thanbang arani pacheton dunsi thanbang arani mission pen bachun pon lapen labang so along aluhiaman peng pen kachetong duna ke hai babu singh tokbi lapen achar anjali teron pi lapen harsing ingleng school along thanbang phu thanbang phiatum do an chetong nu se mai ardi chipi dun renti Lapen adon pen iletum piniladat iskolitum ingku pande to lapen iletum piniadian ke iletum ta TV kiti lapen sarfi satu pusami pini iletum cetaklang no lapen iletum kita tang 2017 pen pini 2034 iletum labasong tano iletum cekan cimundong lo lapen iletum ladak lapang so sekolah pen
Kulis ta dunong lo. Kuya jungke bieta pas abang ta dolo lapang so har ingdai ilit emis kolong pen. Lasi kutot diligi pu kantung alam mak lo.